of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared, and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world Amang Inang Rim May Dajongjong. for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Operator dari awal. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared, and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ
Budul Mahita Salut. Memuji Tuhan marhite kebaktian tahun. Marite mahita siap buku ede nomor 48 ayat sada dohot ayat pitu. Ayat pitu jong mahita sendiri. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni toti parbadia, na tumapalangit dohot tanon. Amin. Patukit jangma Tuhan muna, hamu ale akar banget, ale itu sinarup raja ni hamu leoni. Ima Jehovah Zebaot, Ibana do Raja hamu leoni. Patukit jangma Tuhan muna, hamu ale akar banget. Patukit jangma Tuhan muna, hamu ale akapitu sianda robi, asa bongot raja ni hamuliani. Ima Jehovah Zebaot, Ibana do Raja hamu leoni. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang tarbaik kami manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, seleo madihami roha banwa gijang, asa tau hami madibangi, dot mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami asamiak kami,
maka holongi hodoh di bagasan hatam. Mar hiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Tapuji Tuhan tamarid de mahita siap bukede nomor 40 ayat 1 doa ayat 3. Siap sekolah minggu. Terpujilah Tuhan Allah Maha Kuasa yang menciptakan langit dan bumi beserta isinya, dan kasih karunia Tuhan. Semua ciptaan tunduk dan memuji Tuhan karena kemahakuasaannya di atas kekuatan ciptaannya. Sungguh indah dan ajaib karena ciptaannya. Lihatlah apa yang diciptakan Tuhan pada mulanya. Marilah kita dengarkan liturgi anak-anak. 3 Musa ayat 1-2. Dungi di jauh-jauh bamasi Musa jala roh mata ni Jahoba tu ibana sian undung-undung parluhutani songoron. Pabuah matu alak Israel jala dok matu nasida tungsura adong sada jolma sian hamu ingkon sian pinahan do sian lombu manang sian biru-biru pelehono munai. Matius 2 ayat 6-7. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin, dan ia melahirkan anak laki-laki, anaknya yang tunggal, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkan di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Mazmur 145 ayat 4. Angkatan demi angkatan akan memegahkan pekerjaan-pekerjaanmu dan akan memberitakan keperkasaanmu. Akulah jalan kebenaran dan hidup.
kepadanya aku perkenal. Para burunya Allah cintakan langit bumi. Amin. Mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Allah menugaskanku untuk mengasihinya dan mengasihi sesama manusia. Tetapi kenyataannya aku tidak melakukannya. Justru aku sering membenci orang-orang di sekitarku. Matahari, Ia menciptakan aku matahari dengan sinar matahari. Pada mulanya Allah ciptakan langit dan bumi. Amin. Lalu kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Kejadian 1 ayat 1. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Kejadian 3 ayat 9. Tetapi Tuhan Allah memanggil manusia itu dan berfirman kepadanya, di manakah engkau? Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Lukas 2 ayat 7. Dan Ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang tunggal, lalu dibungkusnya dengan kain lampin dan diletakkan di dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. 1 Yohanes 4 ayat 19. Kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita. Amin. Allah setia mengampuni setiap dosa yang diakui. Amin. Marede mahita. Untuk sidu kita marede mengarade ma non liturgi na padua. Say
topa debatado jolmai tumiru rupana alai dang sonang dinauli dipikiri do hobartu udok-udok dohot sakap-sakap laho pa ulului hisap nai imanagabe bosir ni hadadabu tu dosa dohot pakorhorna sahat tu dikion tabigima liturgi na padua. Dimulana di topade batama langit dohot tanoon dungi tarulang matanoi gabe halomonan jala holom di atas lungi dungi mangariak-riak matodini debata di atas niaka aek. Sada Musa Sada ayat 27. Jadi di topa debata ma jolmai tumiru rupana ditiruhot debata lau manopa ibana bawa dohot buru-buru nasida di topa. Jadi nina si Adam ma ubegenian suaram di porlaki gabe ma biar mau ay marseo mara doau umbahen na martabuniau. Sada Musa tolu ayat 10 sada dungi inareba tama ise napa bawa tuho namar saya maraiho datung di pangako sian hau na upati koni mangorai papanganomu. Sada Musa tolu ayat 10 tolu dungi nina debata Jehovah matut buru-burui buah sasongoni baheronmu jadi nina buru-burui ma ulu kido pautu-utu au gabe hupangan. Pengkhotbah 7 ayat 27. Lihatlah, ini yang kudapati, kata pengkhotbah, sementara menyatukan yang satu dengan yang lain untuk mendapat kesimpulan. Psalmen 50 ayat 1-2. Ede si Budao sian si David ninna na otoi do di bagasan rohana dang gu adong debata jahat jala songir do nasida marpangalahohon hajahaton dang adong siulahon nadenggan. Psalmen 50 ayat 3 manatap manonggor madebata sian banwagijang marnida jolma manusia manang na adong dope marroha na uso-uso di debata. Yeremia 17 ayat 9. Tung nakal situ tudo rohani jolma zala naganggu tung ise mana tahu mandodo isa. Roma 3 ayat 22. Ima hati korani debata namar hite-hite haporseau ni Yesus Kristus sahatu saluhuna akana porsea. Roma 5 ayat 14. Alai nung ngamanggunggume hamatiani ulat ni si Adam sahat rudi si Musa nang sudus pardosaon nasida tu pangalosion ni si Adam suman-suman tu nanaing roi. Amin. Tapai tiutma tarian lilin sian sektor air hitam.
Mangarima liturgi na patuluhon sian sektor areng ke atas do sektor lebubar. Saud do baga-baga ni debata nasuronna anak nalaho mangalisat ulu ni uloki si pangagui asa unang tading hita dihisap-hisap roha najahati imanaro Jesus natapes taon di tikyon manang ise na di bagasan Kristus iro natuk manaluhos si bulis pangagui tabigima liturgi na patuluho. Sada Musa tolu ayat 15. Jala bahenok kuma perbadaanmu dohot burburwi rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangali saton ulum gabe parkutonmu tambihurna. Sada Musa tolu ayat 17. Nunga pola hudo sai paruarok kudo hamu sia perdangolan Mesir tutano ni halak kanani do Heti, Amori, Paresi, Hepi, do Jebusi, tutano habonaran, ni susu do situa ni loba. Yesaya 60 ayat 1. Bangkitlah menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. 2 Korintus 5 ayat 17. Asamolo di bagasan Kristus halak natino panaim baru mai nunga salpu pangalaho narobi gabe naim baru. Sada Korin sada ayat 20 lalu akan ateu di portivion jalana marlea dipilih debata tungsi suada do ise do asa suada ononna naung jongjong hian. Kolose sada ayat 15. Ibana do sumane debata nasotaridai na perjolo tubuh sian nasa natinokpa. Kolose sada ayat 10 tolu ainunga diroro hita sian gonggoman ha holomoni jala di pa ustad hita tu bagasan harajaun ni anak ha holongan ni rohana. Kolose sada ayat 17. Ala dijoloni saluhuna do ibana jala saluhuna do hot di bagasan ibana. Amin. Mari dia mahita sian buke di nomor 57 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Yesus Tuhan ibadah siang surgoi mepatuhi kau Asangapun di debata Dame-dame di jolma Las di rohani debata Ajolma Bangarade ma liturgi papat ko. Saade dongan tu Betlehemi,
Kita sumpah dan dana disi Nadi nomos di parasi rohai Debata amai Nasana poni debata Dame mani jona Nasni rohani debata Ajon paon musik Ima holong ni debata di hita jolma Anakna nasasadai di baga-bagahon Suru-suruan ro manopot hita Alani i Tama mardongan las ni roha hita Huhut marolop-olop Laho manomu-nomu rajai Atong tabegema liturgi napaupato Psalmet 24 ayat sada Go di Jehovah do tanoon ro di isina portibiot dohot pangisina. Psalmen 24 ayat 4 Halak partangan na lidang dohot na iyas roha Parohan na supay uton na sohasea Jalan na soolo margana lao mangasi. Hatani di dibata na tersurat di panurang Yohanes 3 ayat sada Asa adong masa halak sian akaparise situani Jahudi na margoar Nikomeus. Yohanes 3 ayat 4 Dungi ni nasi Nikodemus mamandok ibana Songot dia matarbait tubuh musehalak ia naung matua tung haulahas sama mamasu-masu siubewan ni inana asa tubuh. Yohanes 3 ayat 10 Hai songonod do holong ni rohani dibata di portibion Pola do anak na nasasadai di lehon Asa unang mago ganup na porsea di ibana Asa hanguluon na saliling-liling na di ibana. Jesaya sia ayat sada Bangso na merdalani di bagasan aholomon Mernida sada panodang na bulon Bisarro sada panodang di akka na maingani tano linggoman ni amatian. Jesaya sia ayat 5 Ay masok-sok dosugut nasa senjata ni parsenjata Dihatuturtar ni tangan Rodi ulos na marsapu mudar Gabe si panganon ni api. Jesaya sia ayat 5 Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso Dilehan tuita sada anak papetu abarana dosogot harajaud Jala bahenona guarna si partahi haolongan Si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna Raja ni hadameyon. Jesaya sia ayat 21 sia Asatung di boto sadok bangsoi Efraim dohot isi ni Samaria Dihagi jangan dohot haju katon ni rohana Aka namadok Nunga matopas aka tanotako Jadi aka batu parbui hajong-jong atta Nunga tartaba aka hau atta jauh Jadi aka hau ares solu konota. Amin. Mari de mahita siya bukoy de nomor 47 ayat sada dung sidu kita no mari de mangarade ma liturgi na palimaho.
Mangarima liturgi na palimao. Hinauli aka sakap-sakap tung masadinggado panungun-ungun di Tuhan Yesus. Jala tubuh di huta Bethlehem imana tinongos ni suru-suruani atong tabigema liturgi na palima. Zakaria sia ayat sia Maria ria situtu maho ale boru Sion marolok-olok maho ale boru Jerusalem. Ida manaro rajam tumotopo partigor ibana jala si parmonang naserepdo rohana jala marsi hundul di halode doho ni anak ni halode ina-ina. Amin. Zakaria sia ayat 10 sada. Hope mari hite-hite mudarni parpadaonmu paluhokku akan terbuang siakko siang godung naso marisi aik. Mika 5 ayat 1. Onpe marhoron-horon mahamu ale boru ni parduan ni pararangan ay honatukun do hita humaliang tukot do di libason tuhurun ni siuhum Israel. Mika 5 ayat 2. Dibaheni pasahaton nama nasida sahat ro ditiki pangitubu ni namar nubuhon jala mulak pasi-pasi ni aka haha anggina tu aka anak ni Israel. Pasal men 24 ayat 5. Ima hala namaruli pasu-pasu sian Jahowa dohot hatigoran sian debata ni hatua onai. Jesaya sia ayat 3. Ainunga di penggolonan ho auga nape tu ibana dohot batahi ni abarana dohot lising-lising ni namangadu ibana songon uju di Arimidian. Jesaya sia ayat 6. Bain hagaganda ni harajaon dohot hadameon naso marujung di habang nas nisi Daud do di harajaon nai pahoton dohot patu buhon marhite-hite patik dohot atikoran olah nion ro di saliling-lelengna hamuruhon ni Jahoba jebaut patu pahon songone. Zakaria sia ayat 10. Jala au maniopun akahu reta sian Efraim dohot akahu das sian Jerusalem sian dohot siar tuha musuhon dungi ibaritaon nama hadamea tu akabang so perbegu jala masuk ma tu gonggomanna sian laut tu laut jala sian batang aek Euprat sa ro diaka ujung di taonon. Amin. Amin. Mari dia mahita siya bukit di nomor 40 ayat sada. Matul badan di Bethlehemon amun dapur sea atau patuson Marnida halasan tiro Mangararima liturgi na paunopo Dia mana di surgoi
doho do rohani jolmai dipakai si polisi gawe songon Raja Herodes namar sakap naeng mamusa Yesus poso-posoi alani jagahum madirim dohot roham sian sakap-sakap naroa atong tabigima liturgi napaunopon. Yesaya 56 ayat 1 songon ondo hatani Jahowa radoti hamu mauhum jala ulangan hamu hati goran ay jonok nama asa roh hatwakon jala papataron hati gorakku. Amin. Yesaya 56 ayat 4 ay songonodo hatani Jahoba tu halak na pinakias aka nama jujur ari sabatu jala dipilit lomoni rohaku jala marsihohot marningot padaku. Maleaki bidutulu ayat sadaro di 2 idama suruaku asa dipadiri dalam dijolokku dongi topu maro tumopok Jahoba jorona Tuhan na nililuan na do suruan ni parpadanan na hinulungoton na idama na Roma ibana ninna Jahoba jewot alay tung isema na manahan diri harorona jala tung isema na manahan jongjong molo di patari dohon ibana dirina ay songon apiro na panopa do ibana songon sabun ni panusi. Lukas 2 ayat 1 dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomana. Lukas 2 ayat 5 gabe din nasi Simonima mangalusi guru manipat do sabaringinon huhalo jaun hami swadong dapot alay mga sahon hatami olo doau sumapakon. Lukas 2 ayat 8 jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat 10 tolu jala topu ma adong dongani suru-suruani torop aka parangan parbuana gijang dipuji nasida do debata endok. Yesaya 62 ayat 2 jadi idaun ni aka bangso parbegu mahati goramu jala saluhut aka raja hamuliaumu jala ikon marguarhon guarnai baru ho si pabuau ni pamangan ni Jahoba. Yesaya 62 ayat 5 ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju songonido rikot ni aka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohan ni pangoli mida na ni olina songonido las ni rohan ni debatam bidaho. Yesaya 62 ayat 6 nunga urokon tu atas parimu ale Jerusalem akka perjaga manipat ari manipat borngin tongtong dang olosip nasida hamu ale akka naposok napasingoton siot tu Jahoba ngunang tung marpersedian hamu. Amin. Amin. Dot hormat hugurahami Parjamita amang patita Limdes Sinaga MDIF Ketua Presidium Dr. Andus R. Sipayung M. Hum Borupurba MDKF Ketua Panitia L. Sinurat Borumanik Penasehat Situa D. Tapunan Borutobing Nahinang mewakili ama M. Sialoho Borusimbolon mewakili ina Nyonya Situa R. Sialoho Borugirsang mewakili anak
Ruth Natania Yoselin Bortapunan asa mangaradi matujolo dinapagalak lilin hita hut marede mahita siya buku ede nomor 54 ayat 1 dot ayat 2 hut mata pangulu senter habetabe. Yesus Tuhan Bersiap-siap ma liturgi na papatiu. Di pabuana di surgoi ungarosi pangolu Yesus Tuhan kami. Hatu tubuh ni si paluai dibaritaho do tu sude bangso asado nasida malua sia dosa dung dibaritaon haluaon na binuan ni Tuhan Yesus ditiki iman na porsea saha Tuhan uluan ni saliling-liling na atong tabigima liturgi na papitu. Yesaya 52 windu 7. Lerai di atas ni dangka dolok, akapat ni barita nauli. Dapat tu begehon apa demeon. Nama maritahon barita nauli. Dapat tu begehon hatuan. Namandok tu Sion. Ebata do bangkit raja. Amin. Matius 20 ayat 1. Alai di buah-buah ijuk di hari parjolo dung sapu sabati. Roma si Maria Magdalena doho si Maria Nasada manikir tanomani. Matius 28 ayat 4. Jadi akka dot ma parjagai dibaen biar ni rohana sida kira namate do. Matius 28 ayat 8. Dungi hatop laho nasida siat tanomani Mabiar hut las roha nasida merlojong do nasida lahu mamarita hoca tuaka sisian nai. Matius
20 ayat 12. Jadi marlut manasida raplot akasitua ni bangsoi martahi. Ileon mahebeng nania tu soldadui. Galatia 4 ayat 4. Alay dong dapat gok nitikina, disuruh debatama anakna, tubuh sia buru-buru, ginonggoman ni patiki. Filipi 2 ayat 7. Di rumah rido dirina jalak disulukkan rupani hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Filipi 2 ayat 8. Di patau toru do dirina, nagabe mangoloi do ibana, pai mamate, bola tung mate tersilang. Filipi 2 ayat sia. Alani do dipatipu debata ibana jala di basa-basa tu ibana goar nasumrung asa nasa goar. Amin. Mari dimahita sian buku ide nomor 616 ayat sada. Borgina badia umil dobi kang isi di borgini do tubuh si palua dibanggakan di Asini rohamadi hamu dohok dame syad debata amata dohok siananak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhna. Selamat Natal katulang na tulang. Selamat datang Natal di Bapak tuaku, mak tuaku, tanteku, dohok bapak udaku. Iya, nakin jala somal husuk kudui molo marnatal punguan marga apalagi molo ngamariak pornyin husuk kudo mangat dohi tanon nikudo somal mangat tanon puji Tuhan mangat sona semangat tau mangat dohi mangat dohi ta mangat tanon puji Tuhan husukku manakit dongan jam 3 dohi ta mangan niku molo natwari husukun batergetung amang do inna pamolo gajang cami tai padili kita mangan ni narumah ni ali husukku manaking dongan jepi kita mangan niku kira-kira jam itu marain kan berarti
Ditero pikir aku dang mangan kore mana sejebu jam itu pas mau jam mangan oraku dobe. Gue bereng ma jam pun wae ngejam 10 20. Artinya antar satu ngejam naik no makan asa mangan. Jadi rumah pikir aku bana megejang di jam tahun wae mau satu ngejam naik asa mangan. Alai mau tuh lep jam itu mangan dang pelawah teh. Dang pelawah. Amonate mah mau tuh lep jam itu dang pola lelekian lewat. Iya kadongan nah hina holongan di bagasan korek Kristus Yesus. Barita nauli, barita las niroha di pesta tasadarion, di pesta Natal, nah hina suhuton ni poparan puta, raja silai sabungan, boru bere ibe bere, nah dong di sektor wilayah barat kota Pekanbaru. Di gua panitia do, gabiri punan ni barita nauli. Syat tema natar surat di Markus 22 ayat 30 itu. Markus 22 ayat 30 itu ada denggam mahuzaha 1 ayat 30 sia. Markus 22 ayat 30 itu 1 ayat 30 sia di dok songonon. Jadi dok Yesus mak si haholonganmu do Tuhan di batam sian nasa atiaten sian nasa hosam do sian nasa roham. Idopati raya jala parjolo alai dos do argani na padohonon si haholonganmu do dongami do sodirim ima sahakna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, jawab Yesus kepadanya, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Demikian firman Tuhan. Kubereng sia seragam munon masih haholongan dohamu. Sebagai nijas munai doho warna ni kebaya munai pasti do sederuhamu. Amin. Ido. Ola nasin naking jasu sia jasmuna tiki lau prosesi kita itu rotu pikiraku sepungut dunia kami aleho lanau na asing berarti dang dos sarwa rohaku talaku naraku nakin ali dos durhata kan dos durhata tong adik pe beda naking pakyata jala yakin au sudia na hadir di ruangan on di bagas coroon poparan ni oputa raja silahi sabungan adik pe meragam beba pakyamu sa pakyan na sida na di juluon ale anggorohamu sadado doh na sida te sadado sotung holan na sarupa bajuna do sadarohana na berbeda bajuna dak sadarohana dak soniu na te daw kadongan na hinaholongan di bagasan karni Kristus Yesus pesta Natal pesta nang somal taulahon merayakan kelahiran Tuhan Yesus. Itu sepertinya sudah pesta tahunan. Ngamar pesta Natal hita tahun nasalku, mar pesta Natal hita mesti tahunon. Jala yakin au makirim do pihamu dohok mar pesta Natal di tahun 2026. Amin. Mododang neng dohok tu tahun 2026 mendaftar tu kedua. Aset terdibain list daftar namanya. Ya. Ala yakin au dakola nau kita semua masih berharap di tahun 2026 kita masih ikut merayakan pesta Natal. Poladung masuk kita tuh bulan Desember 2025 dang binoto memang sedia godang pesta Natal nong tadohoti. Au hampir tiap hari mulai tanggal sada saat tu sadarion tiap hari mar pesta Natal. Adong Natal marga, adong Natal sekolah, adong Natal senggereja, adong Natal STEM, adong Natal siapa karejuan. Semua kita ikuti bahkan polo sampai 2 sadari mar pesta Natal kita. Alai akamangke nang narumikot dada pola di perayaan nai narumikot ahado si piopon ahado parita nauli ahado si buano mula sa pesta Natali sotung lalap do hita mar pestai ale dangadong si piopon dangadong si hango duhonoton dangadong na to mula sa tonga-tonga ni pestai lalap kita dengan aktivitas pesta jala persiapan tu pesta Natal ni poparan yung putaraja silahi sabungan ngaliling udah sehupe-hutihuk do di grup rupani mendaftar marpokal grup, mendaftar marliturgin, nah kan pikiraku anggonan nok pesta namanya luar biasa bener aku. Mulai bulan siara manang bulan 10 ngai daftar konon. Dakolan
di grup tabahas dohok do tu gereja nge daftarhon pona di daftarhon tanggal 10 ninna itu pikiraku terperjulu malah aku mendaftar asyik terdapat hari Jumat tinaraku kan jadi hebat do pesta tahun liturgi nadang dapat dope ale kostum nang itu Tuhan ini tah nah dia do baju tanen nai liturgi na tema Natal dang dapat dope ale tanggal 10 dulu nggak dapat tema ada benot tema na liturgi pedang adong dope mungkin jol mana per liturgi dang adong dope alai anggo liturgi nunga akan asine nunga adong akadongan hudok naki marpesta Natal ada si piopon apa yang harus kita bawa pulang dia do si hangul honoton sudah do hita naking marpanidang iom hudik mati do akal liturgi muna naking jalu huboto do liturgi ni sena salah ya tang nyambung rupani najinahani itu najinahani dongan na adong beraki ini adong dui mono tapi hutihu adong dui ale hudik mati do naking liturgi munai jala barita nuli artinya sudah akan menginang na jongjong nakit tujolon akan namar jamita mahita sudah pasahaton hatani demata marpanidangion gabe jamita itu akka no bigisa dakkolan asal na jongjong kamu nakit dison maca hatani batadang dakkolan asal na jongjong asa dipoto jale dibereng na hubaliang bukan alai ketika amang inang nakin jongjong dijoloon sahalinai itu bagian sian berkesaksian marpanidangion marjamita batu begehot barita noli tuaka nau begesa do tuaka nau nahumalia kita asa modo jongjong peamu se dilanggata non di parcamita non pasahatok barita nauli na mangarippu barita nauli nau pinasahatnya kadongan nakido mangaripun hatani debata asalam takas tatusi ahado situhu ahado unok ni pesta Natal nata pestahun sadarion ahado ipola nanay si hangun honota sa pesta Natal taon na mangaripun akan nanidok di damang dohok dainang mamaaw maka dongan pesta Natal ima pesta holong ni rohani dewata mensyukuri kasih setia Tuhan maka mulai tehon mamestahon holong ni rohani dewata ay di haroroni Tuhan Yesus tu portibiondo hataridaan ni balga ni holong ni rohani dewata tu kita di hasosorang ni Tuhan Yesus ido hataridaan ni balga ni holong ni rohani dewata tu portibion nang pepardosa au nang pepardosa hamu nang pepardosa hita alai anggo dewata balgado holong ni rohana tu hita dang lomo rohani dewata mago hita di dosata Allah tidak menginginkan kematian kita di dalam dosa kita dang lomo rohani debata hona uhup kita ala ni dosata alai lomo rohani debata dapotan haluau nasa jolmai alani ido merhite pestaon pesta haluau pesta Natal itu pesta keselamatan imanakin agak salok do nakin di jaha anak tai di Yohanes 3:10 ay songono doholong ni rohani debata di portibion pola do anak nanda sesada di leon asok nang magu ganuk na porsia di ibana asa hanguluan na sa liling na di ibana ima pesta Natal mamestahon holong ni rohani debata yang telah nyata di tengah-tengah dunia nang saha tutonga-tonga di portibion karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga dia mengaruniakan anaknya yang tunggal alanido asa hudok nakinga kamakenang pesta Natal pesta sukacita pesta Natal pesta kasih mamestahon holong ni rohani debata holong ni rohani debata napi natuduna naung saha tu kita ido si hangulonoton ido si tiruon jala ido si ulahonoton ima raneng banota sa pesta Natal ketika kita marpesta Natal manaringoti holong ni rohani debata ido si tiruon ido si hanguluhonoton alek kadongan nentakas moto otak molo tataringoti nakin manang dihataho Tuhan Yesus di Matius 22 si haholongan mudo Tuhan debatam si haholongan mudo dongan bucol madoso dirim hata holong di bahasa aslina dipakai di si hata agape dang storge dang eros dang phileo dang alai dipakai Tuhan Yesus di si hata agape nang di Yohanes 3:10 Tuhan Yesus memakai kata agape dang pleo, dang sitorge, dang eros.
anggo masih holongan do hita alanya ha alamar donga tubuh alamar hulamar boru ala sama-sama peparan nyuputa sian raja silahi sabungan masih holongan do hita dah ya alai anggoi dang kasih agape do pei molo kasih agape melebihi iman haholonganmu dongammi atik pedang adong partaliammu dohoti atik pedang adong hubungan mudarmu dohoti atik pedang adong partuturammu siapa paranyo pum dohoti atik pe dakko barjabumi atik pedang keluargami atik pedang ali-alemi ima molo kasih agape alani molo taparingoti naking temani natal tak Matius 22 ayat 37 sampai 30 holong nani dokon ni Tuhan Yesus disi mengasihi orang melebihi boy pikiran tak mengasihi anak asing dan anak dibayar itu kita sesuatu mengasihi orang lain bukan karena dia menguntungkan untuk kita mengasihi orang lain bukan karena ada take and give liana asahuliak ko dangi alai molope hacik rohat tadi bain tersinggung kita dibain tahilalana hurang tabo perasaan tadi bain ikon haholongat tado imana didok dek 30 si haholongammu dodongami doson dirim kasihi sesamamu seperti dirimu sendiri daku boto peparanyo puta raja silahi sabungan nadi wilayah barat kota Pekanbaruan sarupa dohot talakan alai sehupai hutihu do rupani nang grup Facebook ni peparanyo putai nagudangan disi heraso bardonga tubuh behita dohot talakan dakoto dohot tam disi jara pikir aku nang pela dohot kita menyambut manang menyahuti nang di Facebook rap silalahi dohita rap peparanyo puta dohita ale holan ala peparan di tubuh ni boru haru tahe boru padang do boru mata nari do peparan ni nerasaon itu tahe dupen panang nimi ya ala ipe saya kaor mau huti di media sosial ya peparan ni irok madok si pitute doh si walute na do iya manang tena balgo manang tena geleng tang binoto alai na duope rap samerek dohi ta peparan nyo putta holan alani ibere kabuma gornehi tadi meksosi jaladang tabo to bina mele rupani tuaka na humaliang ternyata dakola peparan nyuputa silahi sabungan manang marga silalahi na mamerengi suredo portibion mamerengi ido molo tahatai nakin holong seharusnya terjadi nasongoni dang masa nasongoni pacupang doau doh sahalak peparan nyuputa nakin datulangi di sedenganan bah marnatal hitam nong tulang di HGBP Raja Wali dan doh tamu niku idok mak dak kami hamu denin na rupani ya jehudo bah halaki do tulaku nang doh tamu niku nak itu mana alake betul pacumpa kami do sahalak marga sa peparan putai dak kami hamu denin na rupani ape pikir aku tulaku di mana jala hamu na di pengono petong do tulaku saya do hamu do nasida amen pedo da saya do hita do nasida alai mo do naki akama kenang ketika kasih agape naterane ngotan ni Tuhan Yesus di turpuk tahun nang nasida pe bagian yang harus kita kasihi dang berbolat kita dohok nasida tungadong pe akan nasolok di bagasan roha dang ubelga holongmu tupunganon siam marga silalahi na asing manang siap peparan nyo puta na asing alai sada dohita di bagasan Kristus alanya kadongan los diripun si Yohanes do di sada Yohanes 4 ayat 10 sia saat 20 sadai. Sada Yohanes 4 ayat 10 sia saat 20 sada. Ai molo dang tapatudu do holong ni roha tu dongan, tung soboy do hita maka holongi de bata. Ketika kita tidak mampu menunjukkan kasih kepada sesama, kita tidak mungkin bisa mengasihi Allah. Didok di sada Yohanes 4 ayat 10 sia saat 20 sada songonon. Marroha holong mahita. Ala ibana jumolo maka holongi hita. Bergabus duhala nama dok holong rohana di debata habe di hosobi donganna ain na somaka holongi donganna nani idana tung songo dia maha holonganna debata na soni idana omma patik na tacalos yan ibana na maka holongi debata
ima na makaholongi nang donganna. Na makaholongi de bata ima na makaholongi nang donganna. Akama kenang hupikir masih halongan dohita dipunguan itu paranyo putta Raja Silahi Sabungan na di wilayah barat kota Pekanbaruan. Amin. Masih halongan dohita di peparanyo putta na di wilayah barat kota Pekanbaruan. Amin. Molo masih haholongan, lakukan yang baik yang satu dengan yang lain. Sotung merdika-dika kamu mamereng colma, sotung mamereng pardopahan, sotung mamereng lomak ni bohi, sotung mamereng lomak di pacariana, dang. Tetapi kita memperlakukan semua. Dan ini bunguan ni peparanyo putta Raja Silahi Sabungan dari wilayah barat Pekanbaruan ini rumah kita bersama. Omba punguata rap, jala ala punguata rap doon. Di sini kita harus mendapat sukacita. Ikom mendapat las niroha dohita di son. Jala sudehi tadi son merasa nyaman dohot senang. Dakoto ijeru ketu attatahe. Songono dotorok naro molo pertanyaan kita segan bulan. Iro akhirnya songono do unang ipaksa. Songono do berarti ngekot tolu jebu menjauhi hita sehali pertanyaan. Ngarong 250 halak onade. Sektor, olah sektor ate. Puji Tuhan, lebih dari sektor taruh sektor sana ate. Alai imam tari dahon laki kita satu rumah. Sudah hadir di punganon, ikut di bagasan las niroha, doh di bagasan polo-polo. Mula dong pergumulan nisa halak anggota pe ikut tu sodo adu-adu hononna. Mula dong nama sadi ngoluna ikut tu sodo adu-adu hononna. Mula dong juk nirohana ikut tu sodo barita hononna. Mula dong pelas nirohana ikut di sodo batarida hononna. Mula dong nahurang di ngoluna di sodo arsak kononna. Ala hita dosada. Sada sa paparanyo puta, jala sada hita di bagasan Kristus. Satu kita di dalam satu keturunan paparanyo puta Raja Silahi Sabungan, jala sada musa hita di bagasan Kristus. Alani dohonokuma ikolam tadi doholong ni rohata. Ainga di pasada hita di bagasan sada mudar, di pasada musa hita di bagasan mudar ni Kristus. Jenga dua mudar pasada kita, mudar ni paparanyo puta Raja Silahi Sabungan, doh mudar ni Kristus. Anggo mudar ni pinahap pa sa dahok kita nang mukini. Daw nga te, jebolo marbeda pe hita itoringo ma emudar hudui. Mula dong pe persualata ingo ma mudar hudui. E paparanyo pukudui. Jala mudar hudui. Ay nga di pasara hami di bagasa mudar ni Kristus. Alani, mula dong pe persualata dang ikon gabi di padu hita di atas mudar ni pinahan. Ikon mabuat tudu-tudu ni si pangano dang. Alay di padu hita di bagasan mudar ni paparan ni uputa. Di sondo parjolo. Terpatari dahonot tay alania kadongan neng dahonok kubuse ala sada dohita di bagasa punganon ikom mengerti do satu dengan yang lain ikom boy do masih doduan roha ay tok riperu tahay dengan langot tanon ino tok riperu dengan langot tanon unang pala mabir human dok huboto do ido erodo tu jebu ido ala neng dahonok kusongonon molo sada dohita di bagasa Kristus, sada hita di bagasa paparanyo puta anggota naro na matotok ripi bah. Atik nadong do tulu halak boy manuhup si panganot tanwain. Tan naro boy miyate. Boy masongoni, paido da molo belgatok pasu-pasu di jalo satu hatta ala tangiang niaka paparanyo puta anggota naro ko berani mana madok anggona mosok sude siak kami na tulu may unang pola tunggu sapat dita sinaga esarok kepengnya tarin na. Bodo songoni kan unang pulai tunggu sian dongan na karejo serabuta do siak kami na to lumay iduha taridan na memang natar pasu-pasu dohami sa paparan nyo puta jalahu hanguluhon doho dotang yang nasida asa dinggap pacariak kusatan ni kusoni idot to ya iman na masih haholongan ido iman na mangulu di bagasan holong jadi ala di moto do perasaan do dia tusi do akadongan nana humurang itor barani do mana madok unang palabah bak tinatal humay tu paparan nyo puta si Raja Silahi Sabungan anggota naro ya je bulan Januari orang arong madok ko ni amang ketua nami jerang pola malu hita mangalulu yang Natal tu tahun 2026 amin amin ido dang pola maul ala nung nga adong na terbuka rohana ala madok
tangiang nyaka donga tubuh kodo, tangiang nyaka hula-hula kodo, apalagi mulu boru ate do bere tangiang ni hula-hula kodo do akatulakon asa songononau anggo sehalion ikonau majo mangalian hula-hulai do datulangi manganin na kan jowo tujabu tulang manga kamoldo ikon adong namar goar manang jowon nyaka borumu hula-hula tahun tujabu tamangan ikon adong do turu-turu di sepanganon alai molo dilihat kamu akka pamuruoni dong aku pamuruo do bere manga tulang tautan naro dang pernah dong turu-turu di sepanganon molo di Natal idu ate baido da ala bro naking tanyang tadoi pasu ita jalo doho do nasida mananya ku kita asak gading-gading kan akka nguluta imana king nama si haholongan saya huliamma olla netuk sianau jalo olla ni gogokku dalakku lo mangrupi dan pola ikko sarupa au dohot halak na asing ikko utakas pabenakku alo balga pasu-pasu jalo sen akka dongan na asing ay masih tanyanga kita jalo sada hita di bagasa Kristus alani di do apostol Paulus ma jala om mana perpuri sahadi do apostol Paulus songonon taulahom mana denggan tu saluhut halak alai parjolo ma tudongan sahapor seau tu saluhut halak alai parjolo tudongan sahapor seau ning dohono ku sona kamang kenang hita dang ola sahapor seau pe alai ngadohot tita tong sakeluarga dakola sakeluarga behita nunga muse doho di bagasan sahapor seau alani muluboy taban na dinggat tuhalak alay tu ungatop peda ikut dinggat do mulado akapaparanyo puta naso dapot mangan sa sitong na ikut tanggung jawab tado mangurupi asa kebe dapot mangan mulado sa paparanyo puta na malo na bisuk na pistar na boy pamajuon alay na nga dong hepeng niamong na lopasikulahoni sa sitong na ikut tanggung jawab ni hita poparan nyo puta sila isa bunga do lapas kolahoni dang bangga hita tahe tikina jolo adong bupati di Simalungu marga sidalahi nang pedakutat di bangga do bah nang pedang sahapor siaw nau tiki do kabinet ni si SBY adong sahalak di Simarguarsu di sidalahi bangga do bah hola tampi di mana di dilayari dang bangga hita tahe ketika tarbarita TB sidalahi nang pedakutat di jale mana pedang hita daau alehola dubereng tulang ini ngokan apalagi mahamu akka tulang nami donga tubuninna adiga beboy masa nasongoni molodak kita lau pacong jokon siang tonga-tonga ta alehibat duhalak batakon perhibat nasongon dia yakinau ngaboy ta pacong jok sada DPRD di kota Pekanbaruan boy doi dan na kampanye udah yakin ngaboy satorok ni paparan nyuput boy dua tirang mana-mana bayotik na namara semergana asing alias sugari ra adong jongjong marga silalahi neng gabe anggota dewan tu tahun 2020 siena neng ro adik nahita do dang dohok memiliki apalagi mulak sahat tugu ro ima ya ale dong jongjongi itor tau dang dia nong marnatal iru hebat na dung jongjong diudang dan nong marnatal kami hita sa paparan nyo putak di wilayah barat Roma huati ini termasuk nong proposal do undangan tusi alelo pa jongjokon ima tarsoni mah hita rupani ya udah nakim udah dong si pamajuan kenapa kita tidak sama-sama bergerak sama-sama mendoakan sama-sama mendukung ay molo lahir sahalak na jago siapa paparan nyo putak sa wilayah baraton 10 tahun naneng ro 20 tahun naneng ro ala dohot tita mangurupi manangyak ko dohot memotivasi kupikir 20 tahun naneng ro ingoton di mana me tiki sian punguan nami akka abokku akka naborukku akka laikku sudah na sida mangurupi au ditiki marsikola anggoi ingotokku mana sida togokku mana sida sada-sada asa gabi maju saya pikir seperti itu ido naso dapot diganup manang ditorok punguan ni halak batak jago do hita jago alai hola jago di euforia do las di roha songonon punggu songonon alai untuk memajukan orang maul do hita molo masih haholongan di bagasa Kristus akan apa majuhon do akan apa ludihon i masih pariahatta tujuan nyari hopar tu tema ni Natal tahun amin martanyang mahita Tuhan nami marlas di roha do hami di hari sadarion
Dina pinapungu pami peparan nyopunami Raja Silahi Sabungan na adong di wilayah barat kota Pekanbaru. Tuhan hupuji hami ho marhite las niroha nami sadarion jalanasa puji-pujian nami sahak matuhoi asa gabi pilihan ni sian hami peparan nyopunami Raja Silahi Sabungan secara khusus na di wilayah barat. Tuhan pasu-pasu mahami asa totong sadaru hanami di bagasakko ajari mahai masih haholongan masih pauliulian ajari mahami Tuhan asa totong sadaru hanami raktu dolok tutoruan mapariahi akka dau muli tuaka ari na mangihut ajari hami asa sadaru hanami lau pamajuhon akka peparan nyupunami Raja Silahi Sabungan di Sandok Portibion secara khusus na di kota Pekanbaru na di wilayah Baraton asa martaba-taba masakan akka peparan nami nagabe partogi panukunan na porsea tuho digabe pamajuon dia kaari na mangihut parhitei todim perbadia ma rap dohot tami pasu-pasu mahami asa unang masa parbola-bolatan di tonga-tonga di punguan nami marhite hasadon nami Tuhan gabe sitiruo mahami tuakana humaliak kami pasu-pasu ma akka pengurus nami buanon nasida mahami tu dalam lomo ni roham togi honon nasida mahami tu nomuli tuaka ari na mangihut lenomudi nasida hasabaron lenomudi nasida bisuk lenomudi nasida hapistaran nasyako asa marhite ho na dipangasahon ale Tuhan nami lam tu ulina ma punguan ni peparan ni opunami Raja Silahi Sabungan atong Tuhan lomo ni roham manasau di mulu nami jala terpuji mahototong marhite peparan nyupunamion mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami martangiang kami tuho jalo tanyang nami sesama dosa nami amin. Mari dimaitasian bukit de nomor 605 ayat sada dot ayat 4. Kadongan nai pudi udul hita dengan tabi martangian kita di bata Jehovah nau sobahami marhiti anakmu Yesus Kristus mulai hati di pasat kami tu ada pemuda badi Tuhan di saluhut asi dohot holong ni roham ngapi nasaha butuhami dihilalau kami asidot holong ni rohami marhite ahi pasun ni daging dohotor dinami oleh Tuhan di pasadaho hami di jupagas joromon marhite punguan peparan Raja Silahi Sabungan dohot boru bere bebere wilayah barat kota Pekanbaru maka molatehon dengan nibasami dinang kinalonami nasalilingon
Tarlumobi ali Tuhan di babung homa kami tutu nalau manomonomu marningot kami diari hatutubu ni anakmu Yesus Kristus nang ro tuportibion lau paluau kami dihamulatio kami ali Tuhan dengan dibesam nang usaha di tongah-tongah ni punguan namion dukun ojak punguan nami nai baru di wilayah Baraton ali Tuhan holong nasiako namian di hami ganuk gabi bui hami marsihohot jala mangido mahami tong tua dopanmu asapahot tutu salu na pungumanon satu aka ari na perpudi pe merhite perayaan Natal na adong di punguan nami di Tikion nung sahat baritam oleh Tuhan di tengah-tengah nami di paloso kami oleh Tuhan paihuton barita nauli asa holong nasiako nagabi adong di tengah-tengah nami namardongat tubuh asa holong nasiako ima oleh Tuhan adong di tengah-tengah ni akka buru nami di tengahnya kabere nami nang ibebere pe saluhut namai dirap di tengah-tengah ni punguanon asa songon holong mi ali Tuhan na marhitehon nati nongosmu anakmu Yesus Kristus seperti bion songoni manang holongi adong di tengah-tengah nami sahat tuaka ujung nami hari pe pos dorohanami di Tuhan nang naposom nang pasahaton barita ipe ajari jala barbisuhi manasida asabu itu marsaringar guarmu marhide akka perjami tahun nasida akka bertikian nani roh di pasatan itu ada pamu pungan nami metona di Tuhan asa Leonom mugogodo bisuk tong diaka huluan nami marhite pengurus nami asa marbisuk nasida dinalaw madalaton akka punguanon marhite presidium nang songoni akka ketua sektor nang diaka na dua-dua pi ala Tuhan nagabi penasehat parohai kami asabui kami pasahaton akka puda pasahaton akka nasihat di tongah-tongah di punguanon kobar dia akan narikot di punguan jala mabayan las niroha di ho nang songoni ali Tuhan meragam akan namasa di tongah-tongah di punguan nami di punguan Oparan Raja Sidai Sabungan dot boru bere wilayah barat kota Pekanbaruan tarlu mau bima dia kadungan nami anggota ni punguanon akan na di bagasan persahiton di Tikion nasota perjojor kami mersada-sada mamilangi akka guarna sida parbinoto doho ali Tuhan alani roh kami tuado bamu mengidohon hama malum ni akka persahiton pe nang songoni dia kadungan nami na Tikion ali Tuhan di rumah sakit nang baru mulak pensian rumah sakit daun disahi nasida di Tuhan makrohon hahipason asabui kami musim marsada ni roha lama muji pasangapun warna wadiai marhite punguan namion pos dorohan nami di Tuhan saluhutna anggota ni punguanon senau mekmet nama godang nama tua saha tu akan autua pi di umur tu ada pemuda badi saat kami asa tong ho mangalian karoha ada mion nang akalas ni roha dia ka ulaon pe tabay aka pasu-pasumi ele Tuhan marhite nang aka ulaon karejo jalan nang mangido mahami tu adopan di anggota ni punguanon
kaya anak nami pe na di bagasan persikolan tabay bisuk di nasida nang songoni dia kaya anak nami nang magodang ada Tuhan adik adong nang akan mengalului si rokap nito dipe paturu dia lapasahat na hubar dia kepangiduan masuk maralo turun mengukap Tuhan Jehovah di pasaat kami nang todo pamuna badi negara namion sian uluan na partibo sian presiden satu aka pemerintah daerah setempat nang tu aka RT RW na tumoro ali Tuhan asaboy di bagasan sada dot kolong ni roha dia ka uluan nami boy mapendengkan negara namion majamin sudi aka wargana di bagasan asunangon nama purus sami tong tuado bamu marningot kami nang dia kadongan nami na marsitaono di kion tarmo bima dia kadongan nami na di provinsi Aceh provinsi Sumatera Barat tarmo bibusin akan na di bona pasugit nami di Tapanuli Utara Tapanuli Tengah doh di Tapanuli Selatan di Paloso masa akan nama saya di Tuhan nagabi mangarsahi roh do pikiran bahkan di buat to hosa inorhon ni akan namasa longsor do akan banjir alepos do rohanami jala mapurus mahami tuho di Tuhan molo pi alan yakka ulon nami molo pi alan yakka dosa nami nagudangi nagabi tuksongoni rimasmu ya kadongan nami nuaing na makilalahon kendala banjir ay nasumar longsor di bona pasugit namian pos dorwa nami di Tuhan sikak ni saluhutna leona mutung nang akasilas ni rohatu nasida nang songoni pamarenta nami asa sikop nasida tong pasahaton raka pangurupion terlumobi tuaka naholang dia keinganan asa sahat aka basa-basa itu nasida terlumobi di pertikiat saunarion di nama nomu hamin di hari hatutubun anakmu Yesus Kristus dohok matong akadungan nami makilalahon asini rohai naseko makilalahon ari Natal bope ali Tuhan nasida adong dopi ilu na marabu di simalolong Gog aka pangidon nami oleh Tuhan nasu tarpa jojor kami terlumobi ma di hami saluhudna marhite pumuan namion di pasat kami tuadopanmu narap do hami tong dot yakat dongat tubuh nami narona nyotang nami di tikion sian pumuan paparannya punami nasian pembatuan nang songoni sian paparannya punami naro sian palas tutu holong nasya kuido narotong turohana sida gabe boy rap dohot tami mangihuton ulaon majalo pasu-pasu siapko marhite ulaon nami perayaan Natal sedario nang nasida pia kadong tubuh nami dari palas doa di pembatuan dari Tuhan tabai nang akalas niroka di nasida ganup sian aka pengurus ni punguan nasida be dohot dia ka anggota naso tanpa jujur kami ada Tuhan akan narikot di ngodu nami naso tanpa jujur kami nang aka hui nami holso nami parbinoto doho ali Jehovah di saluhut nai alani ali Tuhan pasat masaluhut aka pasu mi hobar diaka partikian Tuhan mulutung pian non diujungi kami persauran nami di tikion di perayaan Natal di pungan di peperan di punami di bagas Joromon di nomor domu sirang kami kona pataro kami di bagasan dami dot las di roha mabuan makna dot lapatan di nani ulan nami borginon di persauran nami tu tonga di bagas nami ganuk bersada-sada alani oleh Tuhan
Dimotami matutu gokdo akka pangalahon namin na hurang diak katong-atungan ipungan namin yon tarlo mo bima dia doba mo na badiyay napapurus mahamiro tujulong asa jumulo sesahon masaluhut na kapangalasyon nami unang paingot-ingot akka dosa nami ada Tuhan asa buhi kami tama majalo akka pasu-pasu dobe naneng silionom mo tuhami ganug marsada-sada atong dipuji jalai pasang ngapain magwar mo na badiyay olan mangasahon gor ni anakmu Yesus Kristus yokot si baru kami oleh ating marigo amin. Mari dimahita sian buku de nomor 22 dimulai sian ayat sada hutma tapasahat pilihan. Nunca
ni di bata mana minna di banu kijang odo haroroan ni saluhut selolehon naringgat dohok na solewasa na molitus upasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho sejalo me gabi op na husus di jolom pasu-pasu me jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati pulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohok di portimyon buhay maruhan nami marhiti-hiti tortim asalam hutat dahami godang ni selehon-lehom mitu hami asalam girgir hami mandok molate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita martangiang ditangiang dan ajar hundi Tuhan Yesus tangiang alia manami na di benu gicang sai penor badia magwarmu sero maharajaumu sesauk malomoni roham di benu tongos songen na di benu gicang leomat uhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhani unak kami tugi hot tu pangucuna lalu mahami siap hangato ahora napuna harajau dohot hagugo robiha sangapon saleling ni delengna asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus do holong ne rohani de bata ama do parsorat di bagasan tot di porbadia ma nama dongani hamu saluhutna amin. Selamat Natal mari kita saluhna. Selamat hari Natal. Puji Tuhan, lasrohat tadi pesta Natal tasadarion. Pinasahak matu panitia lau menguduti acara ta. Satu dua. Cek. Untuk Bapak Ibu untuk tidak boleh keluar, kita akan lanjutkan acara kata sambutan kepada Bapak Ibu agar boleh memberikan waktu dan perhatian ya. Kita memasuki kata sambutan yang pertama. Kami beri waktu kata sambutan dari Ketua Panitia Natal. Waktu dan tempat kami persilakan. Kepada Bapak Ibu sekalian, agar boleh duduk kembali. Dihita manginang asaboy jo hita hudul alana mardala dope acarata asa tabigi kata sambutan imasian Ketua Panitia Natal Imam Abang El Sinurat Borumanik. Waktu dan tempat persilahkan kepada panitia. Ketua Panitia, waktu dan tempat kata sambutan. Tes.
Tes. Jadi dihita sahudul maita amanginang. Salum. Horas madita saluna. Salnai. Horas madita saluna. Naparjolo aus untuk melihat itu Tuhata. Alaboy hita boy pesta Natal di Borginon. Nagtutu saluna di hita. Au sebagai ketua Natal. Au minta maaf. Molo adong penahurang dihami amang inang. Marpangaju madi hamu amang inang. Ngay parsangabi hami ima amang padeta nami do para lelo nami maulate madi hamu amang nakit ngay pa di pasar tampung hata-hata ni Tuhani hami sebagai ketua daksik seksi di Sohot. Ngay parsangabi hami BPH nami ima BPH nami Bunguan Raja Silesa Bungan Kota Pekanbaru bagian barat. Nah di parsangami api tong ima panesat nami na tua-tua nami ima na boy mengajar-ajari kami memuru-mudu kami nang sohon itu ketua-ketua sektor ketua-ketua wek maliate ma di hamu amang alang di bek kamu partikian ima menyambut perayaan Natal di tahun non jala di si amang mungkin adong doha hura-hurangan nami kami minta maaf salnai doko kami. Jadi di hari Natalon amang inang sedi liam mahita sadani roha selamu siak mahita saluna di perayaan hari Natal. Jadi kami sebagai ketua perayaan Natal tahun 2022 Pak menyambut selamat hari Natal Madita Saluna Poparani Raja Silai Sabungan Kota bagian Barat. Jadi salnaya untuk selamat hari Natal Madita Saluna maulate Madita Saluna amang semudah-mudahan matuan mengaramoti hita sudah mulai kada dana satu tumen. Jadi yolani bon naboy pasat tahu au sebagai ketua Natal maliate madita saluna horas mahita saluna. Maliate di panitia nami. Dotot kudu dihami mamu saya kata sambutan siang ketua presidium. Salam. Horas. Pertama kali kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta dan pihak Gereja Raja Wali. Kemudian terima kasih yang tidak terhingga kepada seluruh jajaran panitia. Panitia sudah bekerja sangat keras. Kita harus mengucapkan terima kasih dan aplaus yang setinggi-tingginya. Hidup panitia! Hidup panitia! Jadi selamat Natal kepada seluruh pengurus sektor, seluruh anggota Poparan Raja Silai Sabungan Boru Bere Bebere wilayah Barat Kota Pekanbaru. Malam ini Natal kita tutup dengan dua hal. Kita makan bersama
Kemudian kita menikmati hiburan dari kita untuk kita, ya. Jadi jangan takut yang tidak ada yang tidak dapat makan. Makanya untuk anak-anak kami yang di luar segera masuk, karena nanti ketika pembagian kalau kurang kita tambah, kita beli. Presidium sudah siapkan dana untuk menambah dana panitia. Namun demikian kami ucapkan terima kasih kepada kita semua yang telah memberikan sumbangan. Biarlah Bapa di sorga, kasih Yesus Kristus memberkati kita semua. Selamat Natal, selamat merayakan Tahun Baru yang akan datang. Semoga di tahun 2026 acara ini bisa kita buat kembali. Namun demikian kami juga ada titip pesan dari Presidium. Saldo kas Presidium kita pada saat ini kisaran 96.529.500 rupiah. Terima kasih, puji Tuhan. Kita berserah kepada Bapak. Melate. Jadi ada orang masuk kita tuh acara hiburan. Kami sian dua mangido tu hita saluhupna. Pinangido tu Bapak Sinda asa bersiap-siap. Bapak Sinda keperluan natolu. Sebelum masuk kita tuh acara hiburan, ala adok satong-atongan di jemaah di penguatan napas kelahiran nasadarion. Jadi mengidu kami asa rapi tamangide honanon selamat ulang tahun. Jadi pinangido tuh Bapak Nisinda asa dipersiapon. Pupangido kami Roma Jotujoloon, Nyonya Presidium Boru Purba, Wakil Ketua Hasilalahi, Ketua Sektor Panam MC Haloho, tusong maju hamuna tolu. Upangiru hami jotu jolo, Nyonya Ketua Boru Purba, Wakil Ketua Hasilalahi Baru Pangaribuan, Ketua Sektor Panam MC Haloho Baru Simpolun, tujolo marbaris jo kamu na tolu. Jadi pinangiro tuh Bapak Nisinda sama Sutujolo. Mohon izin amang pandita, doh panitia, ala termasuk menor menyambut kelahiran Yesus. Parjolo Nasida merayakan kelahiran. Wasarang kalah kayak dia doh.
Lihat coloting mi, saya bakalak jilil ini. Bantu jo dosen pakalak jo lilina, bantu jo pakalak. Jadi Maniok Lilin, Abang Ketua Presidium untuk kakak Boru Simbolon untuk abang, kakak Boru Simbolon untuk abang Manen, kakak Boru Pangaribuan untuk abang Wakil Ketua yang memegang lilin, kakak Boru Simbolon pegang itu kak, itu sudah itu kak. Kak Manen, itu lilin pegang. Itu nanti tuh. Kak Manen yang dikirimu itu lepaskan dulu, dipegang dua-dua. Udah. Udah. Ramangnya deh homai tada. Happy birthday to you. Musik. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, Satu. panjang umurnya serta mulia. Serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Foto kuenya, foto kuenya, foto kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Apa? Jadi Marjolo mapasa tu amang pendeta, tu amang pendeta Marjolo, tu amang pendeta, tu amang pendeta Marjolo. Juga, sekarang juga. Bagi kue, masa mado tu pendeta. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Betul pendeta. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga.
kuenya, ajak kuenya, ajak kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke. Selamat ulang tahun buat yang berulang tahun pada hari ini. Jadi molo sudedak terbagi hamui. Jongcok maju hamui son asap. Lanjut musia acara hiburan. Jongcok mamuna tolu jo. Jadi bohados tahita madokata selamat ulang tahun dan panjang umur. Jadi Ubaidu Hami ma Ubaidu Hami ma mewakili sian punguan Silesa Bunga Palas madokon selama ulang tahun dan panjang umur diwakili amang mantan guru Ria nadadap guru dokojo selama ulang tahun homa mewakili sakita sudi Songo. Nah, songo son. Tunggu jo, baru tabrakan on. On adong bervariasi 57 sama 59, 259, 157. Jadi mau lihat di salutna, mau lihat di bata, mau lihat di hitar di paran di putra, silai sabungan, nadong di wilayah Labu Barah, kita Labu Baru Barah toh, tekan baru, los di bahasa Tikut itu las roha, peutihut, pewaktian nakiningan lumowi, taruli hita di hata bertanaudi. Na pinasaan na persona yung mga tabatita sinaga masalas roha mabigib baritai lasonya kali Turki ni amo kay nanami doa kay nakota laos di baga sa tikyo tutu di patu pahuma tutu soon ulang tahun 50 siya rizaki 5 bitu do 5 siya masalas roha ang giyama boy songonom musay patu pahami di tonga-tongani punguan nami paras alai molo hidahami nakpola na dia molo hidado haretat tadi son gudang kopi hami maro 410 kakak paras hati sok hidahami masalah seroha boy akapanitia patu pahon di Turki Natal siang mulai saya danak saat Rudi akan dongan mengbatua do situ aku lihat do lepas itu di mana teh awak guna ya di Fajar jadi orang naima selamat ulang tahun ma di Sudeko Parane Putra Silai Sabungan nadong di wilayah Pekanbaru wilayah Barat teh oras mari kita saluna oras masih itu nabi oras cik jadi madokata mewakili sakamu sahalak langsung abang Opo Mikael sahalak pe mewakili madok mau lihat itu natorok Shalom horas dihita saluhutna parjolo mau lihat tadok tua mata perdengar bahasa ala dilihat do tuita hibason boy hita marpungu di bagas ni joro tuanon di masongon na mangarayahon Natal menyambut hari hatu tubuh itu Tuhan Yesus tanggal 10 sia di Basarion tepatu pado
Natal ni pungata peparan do puta silai sabungan boru bere do ibebere nadong di wilayah barat kota Pekanbaru. Kami madok moliate tuhita saluhuna anggota di pumuan sok-sok inang undangan nami kebetulan di Bagasarion tulu mahamin wain na marulang tahun di tanggal Serion dan tagam rohan nami adong di patupa songonon dan di boto hami isi na patupa honon bolo hami ba amat tali batama nama baloson na uli narenggan na patupahon songon na marayahon ulang tahun kami patulu kebetulan AUP Ketua Sila Sabungan Sektor Panam Bapak Udon Wakil Presidium Inang Sipangihutan Inang Presidium Pungatta Naboloni Balgahia rohanami Anggiak matujul naryon lam sehat mahami ibek kamu silas niroha tuhami apala ulang tahun di Bagasarion dan terdok kami igijang ni moliate dan terbalos sami akan diladengkan nabi nem munawon tuhan debatama nama baloson tuhamuna saluhuna hahanggiku na boruku amang boruku berenami doho ibe berenami tukso pepe hatakon amat tadi batama tong-tong na memberkati hita diakai nganatta di dia hita tinggal horas mari hita saluhna mau lihat ya jadi mau lihat ya mak hudul mamu boru nami geser maju meja tu pinggir asaboy sani dibagi lumobi dongan tubuh no poso angkat tamu jo meja on dongan tubuh no poso acara unak hiburan saya dulu kok angkat John asa tu pinggiran dibayar asa sani dibagi asa lanjut acara hiburan amang operator musik nomor 1 mang nari sampai tahu di sama di san bersiap-siap trio manis anak-anak kami dari trio manis sani bagi jadi pinasama tuh panitia diuruti acara hiburan kami panggilkan anak-anak kami dari trio manis anak-anak kami dari trio manis untuk menyumbangkan sebuah cik satu bersama di istana hanya kandang domba bayi Yesus telah lahir mari sambutlah dia karena cinta kau turun ke dunia untuk buktikan kasih kepada manusia yang penuh dosa. Karena cinta Bapa mengirim anaknya, hari Natal pun telah
tapi berharga yang ku percaya Engkau beserta, berikan damai sejahtera untuk selama-lamanya. Karena cinta Kau turun ke dunia untuk buktikan kasih kepada manusia yang penuh dosa. Karena cinta Bapa mengirim anaknya, hari Natal pun telah tiba. Turun ke dunia untuk buktikan kasih kepada manusia yang penuh dosa. Karena cinta Bapa mengirim anaknya, hari Natal pun telah tiba. Hari Natal pun telah tiba. Iya, terima kasih buat anak-anak kami dari Trio Manis yang berasal dari sektor Air Hitam. Berikutnya kita panggilkan vokal solo dari anak kami Adel Boru Sibolon agar mengambil tempat. Amang Inang kita sepakat ya untuk waktu konsumsi. Kita masih melihat masih ada waktu untuk boleh kita melihat persembahan daripada anak-anak kita untuk hiburan. Iya. Sip, satu. Persembahan berikutnya bersiap-siap untuk vokal grup Tambers. Ya. Bersiap-siap untuk vokal grup Tambers.
lupa. Tubuh menjadi dingin, kaku tidak bernyawa. Sukma pun terhempas masuk lorong yang tiada batas. Perkarakan dirimu, kemana kau pulang? Mungkinkah ke padang gersang tak bertepi? Di sana tiada mentari dan tiada lagi bintang, dalam jurang gelap kengerian. Yang aku tahu pasti, kemana kau pulang? Di hamparan padang hijau tak bertepi. Tuhanlah matahariku di negeri indah Bapakku, kesana kami pulang bersama. Setiap insan terima panggilan, hari ini atau esok lusa. Akhir perjalanan hidupku, jalan hidupmu, tak seorang pun mampu menghindari bayang kematian. Wahai kau yang sedang bersuka, sudahi kelana kehidupan. Nikmati kekayaan fana dengan jemawa. Suatu saat pasti semua sirna tak berharga lagi. Perkarakan dirimu, kemana engkau pulang? Mungkinkah ke padang gersang tak bertepi? Di sana tiada mentari dan tiada lagi bintang, dalam jurang gelap kengerian. Yang aku tahu pasti, kemana engkau pulang? Di hamparan padang hijau tak bertepi. Tuhanlah matahariku di negeri indah Bapakku, kesana kami pulang bersama. Tuhanlah matahariku di negeri indah Bapakku, kesana kami pulang bersama. Oke, terima kasih Guru. Ya, kami panggilkan vokal grup Thunders. Kalau kita lihat undangan di elektrik di Pahatot,
Serut. Tes. Shalom. Selamat Natal buat kita semua. Serut. Ngaro betu hatai Surudududu Surududu Ngaro betu hatai Sadario diurdo sude dihita jolmao seorang gokdame hita sude seorang gokdame rohatabe hai dungaro si palua tahe duhita jolmao seorang manobus hita sude rolau manobus dosa tabe beta hita sude ranglas roha tahe nungaro Tuhan Yesusi beta hita sude rapare de tahe tapasangap matu hatai Boy, cek satu. Ngaro betu hatai Surududu Ngaro betu hatai Cek satu. Boy do Pak Jono. Serut. Cik. Hai dungaro si palua tahe tuhita jolmao rolau manobus hita sude rolau manobus dosa tabe beta hita sude varlas roha tahe nungaro Tuhan Yesusi beta hita sude ramare de tahe tapasangap matu hatai surududu
Sudududu Ngaro Betuhan tai Sudududu Sudududu Ngaro Betuhan tai. Oleh, mau lihat deh. Satu. Jadi mulia tema di Tambers. Alai unang lupa muda. Sik. Di seksi konsumsi ngas boy. Dang dope. Persiapan. Bersiap-siap. Dari vokal solo anak kita Sophia Paulina Napitupulu. Sophia Napitupulu amang operator musik nomor 3 amang operator sip. Cek. The fifth, the minor falls and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but it needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne, then she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew ya. It's not a cry that you hear at night, it's not someone who's seen the light, it's a broken hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Cek. Iya. Persembahan yang manis dari anak kita Sophie Boru Nabi Tupulu. Terima kasih. Boleh diletak di situ aja. Untuk anak-anak kami, karena informasi dari seksi konsumsi, agar boleh dipisahkan tempat duduknya di sebelah kanan dari kami, anak-anak kami, karena dari informasi seksi konsumsi akan anak-anak lebih dahulu dibagikan. Iya. Kita akan mendengarkan hiburan berikutnya dari vokal solo Piera Boru Silalahi. Piera Boru Silalahi. Berikutnya bersiap-siap vokal grup Cia Boru Sialoho. Iya. Dan Widya Borsyumbing. Ini musik bluetoothnya ini belum ada masuk ini ke panitia. Musik bluetooth udah. Iya, untuk anak-anak kami di sebelah kanan daripada kami, informasi dari seksi konsumsi, anak-anak akan lebih dahulu kita bagikan konsumsinya kepada orang tua agar diberi pengertian. Kepada orang tua agar dibantu. Amang operator musik bluetooth nomor 4. Seperti palungan layakkanlah hatiku menyambut Tuhan, seperti emas kemenyanyianmu biar hidupku. Untuk orang tua yang ada di barisan anak-anak, sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu. Lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesus, ku rasakan selalu.
indahnya Natali hatiku. Seperti palungan layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan. Seperti emas menyandangmu, biar hidupku berkenan padamu. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu. Lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesusku, rasakan selalu indahnya Natali hatiku. Bersama paduan suara surga ku bernyanyi, kemuliaan di tempat maha tinggi, dan damai sejahtera di antara manusia yang hidupnya berkenan kepadamu. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu. Kasih-Mu lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesusku, rasakan selalu indahnya Natal di hatiku. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu. Kasih-Mu lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesusku, rasakan selalu indahnya Natal di hatiku. Indahnya Natal di hatiku. Indahnya Natal di hatiku. Kembali kita dengarkan vokal solo dari Viera Borusilalahi. Bersiap-siap setelah Viera Borusilalahi, bersiap-siap trio Panam. Amang operator lagu nomor 5 Viera Borusilalahi.
Panggilan kedua kepada guru kami Piera Boru Silalahi untuk vokal solo. Ia kami panggilkan dari Trio Panam. Trio Panam. Kepada Trio Panam tidak ada. Kepada Trio Panam Piera amang operator lagu nomor 5. Iboto nami ada ngaro konsumsi asai batu kami masuk masih pipi gahala iboto nami. Hati kita jadi palungannya. Amin. Sama Nata semuanya. Terus jadi di hita amang alolos pas pangan do hita jadi masuk maita saluna jo sude asaboy bagi haiman non konsumsian non bomalate ma satu Manginhang berhubung seksi konsumsi lagi mempersiapkan agar kita boleh apa? Iya, agar kita boleh mengambil waktu untuk tertib. Dia mang situ guru amang tabunan situ soko alana yang dibagi konsumsi
perjolo mahita tangyang sipanganon pasat matu situ. Jadi amang inang tapao majo satokin asa marsipanganok kita le kami sa minit mo lang dang ubalo kami tanyangon. Tabasada maruhata matangyang mahita. Ale Tuhan debatama namin o sobami mariti-hiti Jesus Kristus Tuhan namin. Maulade man Tuhan diningan ni basam doa siniroham. Namalo di hamil Tuhan ay pason gugu. Bayboy hamil Tuhan. Manatapak di ingananon di bagas coromon ali Tuhan. Ima di perayaan Natal nami. Sila isabungan wilayah narong di kota Pekanbaruan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nung ulaw kami Tuhan ako ulaw nami, kumali Tuhan na tamama maso-maso. Molo na urang lobiya li Tuhan, dia ka bakadon nami, dia ka pajujuran nami li Tuhan. Tung marpamuati maruham amang nabasa, alanya li Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kumali Tuhan napatawon sa lud na, aka cara di cara. Jalo homali Tuhan na mamaso-maso hami sa loob na. Asaboy hami Tuhan mangulaw ni upartulo mo ni Roham. Nang diya ka pargulon nam si ganupari, ihatamili Tuhan buhay hami mangulaw ni. Tujulan ni Arion. Tuhan Yesus Kristuhan nami, na maulong mahamil Tuhan sa tokin. Marhidi si Panganodo sinumon, naung radi judul nami. Ador sopang kami Tuhan jumulo paso-paso. Asa gabi pangalapan gugun baru. Sudah yang natupat turun nami. Mulu tumarung musirang amin non ali Tuhan siya tuang ibas joromon. Homa na mamaso-maso hami di padalanan. At tuang ali Tuhan siya sa madurusan nami. Asalam tama hami majalo paso-pasong. Di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang nami. Amen. Dihita sa luna damang dainang doa kaya nakon nami molo nga dibagi si panganonon pangiduan nami unang pola dibagas garinya hita mga nate arong do gedung sekolah minggu disan agak di bulan mahita molo pe disok kita mangan mar pangiduan gomos sotung gabi kotor garijon ate ima pangiduan nami Gaboy. Saya bariban mali ba? Saya bariban. Gaboy hamo. Nah. Cik. Kembali kita dengar sambil kita boleh menikmati konsumsi. Kita dengar lagu persembahan dari Alvaro Tambunan. Salinay di hamuda bang dainang doa kaya nakon nami molo pe di bagas garijo kita masih panganon alai serta disalinai sutung arung nian mardikdehan manang mabain kotor bagas joron mapagidon nami sian panitia moliate iya Alvaro kita mendengar lagu persembahan dari Alvaro Tambunan. Cek satu. Cek satu. Kepada anak-anak jangan dulu dibagi, nanti ada
ada khusus nanti dibagi untuk anak-anak. Sebentar. Adong marpangidoan. Kamu dan kan gak bakal dong apa nih dia. Dong atunguna minasian palas. Amang udah analisi bahasa atomu dok kemah hatam satokin. Jadi mau lihat di tuhata, mau lihat nang dihita saluhu na. Ala kebetulan na lalong merdela si pangano na tiga besongon na ributa teh. Jadi selamat hari Natal mato dihita saluhu na. Selamat hari Natal. Moloau asa sudah hita marsita dana teh. Adok kata nina tua-tua madok tiritir sanggar baik guru-guruan joloni papotohong majo marga di basa ni boto pertuturon moloau marga dolok 1000 na walap berujuta kami tinggal di Palas kebetulan rohok do ketua nami ketua silai sabungan Palas sekitarna ima anggiku pitu badu na mangalap boru sinaga imana manuaing pucuk pimpinan nami narok punguan di Palas alanido tunglas roha nami nasya Palas di udangan munaon kuberek kami haretawang ni hasadaon ni paparan ni puta Raja Silai Sabungan narong di wilayah Baraton kami be harap porohan nami boy hu contoh kami songon nani bay muno alana huwerek siragamon tuksadano rohata rohamuna na patupahon na talon ang dia na songot temay lamar si hahologan mahita di piroparnyo puta Raja Silai Sabungan na dong di wilayah sektor Baraton wilayah Baraton nate iba marningo mahita nunga parjolo putta memodeho sagu-sagu marangat taringot holong dihita pinoparnyo putta Raja Silai Sabungan kita nawalu alani pos maroha tapar buihom may di tonga-tonga ni parngoluata songom moto ni nani patupan ya hadulita namar pesta di bona pasogit hodo audoho berarti dari nama biakka di budian nyarion holong ni rohei dihita kanamar hamarangi songoni masak kami ngatung las rohan kami diliak kamu kami masih panganon idahan dalas dohot minum aik si tio ang dia matuak kajulan narion akatapa maka pasu-pasu dihita saluhuna tarlumuwi madiaka penitia napatupahon ulaut taon margogo manasida diliot debatama diaka pasu-pasu alanida dohonon nami masongon ninadio di tua pagot don namar halto dolo gue yang kuna marubia horas mahami namangat to si panganon nani patubangunai debatama namanggohi pasu-pasuna alanida napurat tano-tano ranking masirangkoman tungbadat taibe pada udau tot di taimana totong marsi gonggoman selamat hari Natal madihita salu selamat hari Natal mulai tema di ama udah nami dulu 1000 do sudi dong matubu nami nasian Palas lasrohan nami tutu di haradio muna manggohi goko do juju nami di perayaan Natal Patupa marite bunguata paparannya putra Raja Silai Sabungan do boru bere wilayah barat kota Pekanbaron amang udah Arab rohanami di hasadaon nang Tapatupa Bornginon 7 luan nyari ahabe mulo tungaukan masa di ulota di Palas Hamisian wilayah barat radema mangadobi akagoko do juju muna ate talmobi sodo ketua pungwata amang udah Bapak Sibili isodo dato tuai guru nadadap ate posro nami hasadaon nang Tapatupa Bornginon 7 luan nyari on tajalimon dah mau lihat jadi mau lihat mah langsung mah huba botohon ala kebetulan marpesta mahami bona bulan 2 tahun lawan tahun naroho ala borohan nami lialon nami da udangan dan waktu son gabe itu pengurus ni Silai Sabungan narong di di wilayah Baraton gabe pangiduan nami asa terus kita dihasadao berkomunikasi dia kaulau las niroha nakpe akado niroha to akajulan nyarion mulai ate mak gabe jalan hora sama udah rade mahaminisi jalan langsung onima
mulutuk songoni bila kiningan penyambutan nami nang di Sipanganon na ipatu panitia si titi masih kopa ulang-ulang pangorona otik susadia napi nasa ni panitia marhite Sipanganon ta amata debata namang koi pas-pasuna amang udaku aka among na tua-tua mulut borhak peamon non meninggal hon kebagas joron borhak tu balas menyibrangi sungai Siak pos roh nami debata nama dongan hamu di perjalanan madapoto nakai keluarga ta gabi jahoros ma siang hami na donga tubumuna na dong di wilayah barat moliate ma moliate pinangiro tu kita na so dapat konsumsi dope mangido apa mi ala di perjalanan dope jadi sabar mahamuda pasti adong do konsumsi pos marohamu unak pola gabe mabiar hamudang dapotan pokoknya manangis ya kita nasola konsumsi rodo pe konsumsi tanah sidang idalat do pos marohamuna oke emang operator cek satu cek satu Cahaya bintang terang
tepuk tangan. Almaro Tambunan. Tunggu dulu, Mang. Kelas berapa kau, Mang Alvaro? Kelas 4, Bung. Kelas 4. Kalau sobat dope ngasong noni banatai. Alai memang osen wek panam. Sektor Panam. Ngai daftar honon 2026 mengikuti untuk Kota Pekanbaru sudah didaftarkan dia untuk bulan 3. Alanian non di mekaim buah-buah asara mendukung kita teh. Aro kari event teh lu bau. Aro kari event teh. Aduan mai event teh buah. Ya, berarti terus ya Mang ya. Iya, kalahkan bapakmu. Bapakmu memang pandai bernyanyi, tapi nyanyi di kiri tuanya itu. Nah, ya belajar yang baik. Di dongat tubuh nami nasihan pembatuan Arab rohan nami adong akka barita nauli barita gabe sian akka dongat tubuh nami narosian pembatuan ila kaya pertikian setua setua paring ke Jo. Di jolo kita akan ada sakulim. Bueno. Patok mate. Bola sada-sada kita pada kata. Awala sana ma. Aso tadano berjolo au margatapunan mangalak buruk padiangan burung rajai buruk padiangan habi tinggal di wilayah Kulim Abangon Tabunan na mangalak buruk kalit Abangan Sialoho na mangalak buruk purba mulai tema dia mata nomor 2 di bata mulai tema dihita sudah na toropon jala dohami marlas niroha sian wilayah Kulim ima di nomor natal hamu nadong di wilayah Baraton. Bolo songon hatasya kami. Selamat Natal mari kita sude. Selamat menyongsong tahun baru tahun 2026. Songon adong moto hubike na baru di hita silai sabungan. Au do hamu do au. Jadi au do ho sebang. Tak ino agate. Mulai mari hita sude. Jadi bolo hami sian wilayah Kulim pangiduan nami ikon na marsitangyan mahitanyan akapino parsilay sa bunganon asa marsada roha hita law ima di na mangulahon sude akaulaw ta di marsugot niari na aulaw na dengkan doho di habo ni roha. Jadi dakpola gajang-gajang besirohonan nami bolo siya kami tetap ma idoko kami tuhita sudena selamat hari Natal ma dihita saluhuna songoni ma hami songon song pesan nami sian wilayah Kulim dihita saluhuna butima Tuhan ma nama masuk hita saluhuna pola tema di dongat tubuh nami di gokodo juju nami naungro hamu mangadobi di tikyo nate dia kamang udak kudo dia bang di zon lasroh nami hampir sian Presidium ta paparan debutan di wilayah barat tunga pala balgaro hanami di Haroromuna saro baru hata nami nakingan anggiduli do dulu ngatebutan na palas hami pe ngadi boto hamu mang nasong di wilayah baraton sugut haduan hodo au doho da unang gabi putus komunikasi di hita mulutung arong namasa di san buiruh marboboto hami mulutung arong namasa di son tetap bu marbobuah kami tu hamu dah ate pos maruhata mulate madi radio ni rohamuna ibian non dia ka mangudaku do dia bang pandra mulutung mardo musirak kuitan do sebagas joron di ramoti debata ka perdana muna satu bagas tabi ate mangudada ate imara sia kami dah mulate mak Ang nabi na sampai kata sambutan. Isi lebih tahu udah ngata, nggak dia beri dia. Hah? Oh, adong tamu istimewa ina. Adi yang kiku Bapak si Lionel. Keluarga Sigiro Urbadiangan
Pak Lionel. Hati-hati jangan disebar ya fotonya ya. Jangan disebar fotonya. Hadiah gini Bapak masih Lionel. Aku si masa atau mau kiang? Hah? Adong dok. Nah, dok kau masa otik. Horas ngamoru akan ahudul di bangku alai unang mamoru holong na di rohatai ya deh kalau mau minang patu pohon Natal punguan wilayah barat Lasroha boy hami parsidohot di Natal ni punguata di punguan wilayah baraton anggiat mamarhite Natalon laptop ma holong di tonga-tonga ni punguata terlumowi ma holong ta pribadi lepas pribadi soal natar surat nakin na ido amang padita nakin kasihilah ay halak na asing pebo ido taholongi terlumowi ma margata sendiri jadi sada mapanggil aku terlumowi ma dihita tetap mata bangun kasih gimana kasih na diajari Tuhan kita mulai ate masih nau Bapak Lionel Sigiro nomor berubah diangan gabe jaloras mulai ate mangja hai bela suruh nami di undangan nami ro lakam dohot anggi boru dot keluarga udah tunggu sama ni bebe nyambiutan ni panitia unang gabe mengurangi angka holong di kita selalu na ima aisyah lebih nang mare deh. Adong dobe bang. Adorong dang rodobe konsumsi. Sian keluarga tapu bolon buru tabunan. Sian keluarga tapu bolon buru tabunan. Adong do mana ngamula. Keluarga Bang Ibon. Tapu bolon buru tabunan. Keluarga Bang Ibon. Udah di mana bang tuh? Kudu bangun diaki. Keluarga Tapu Bolon, bering jauh di luar jauh. Kebetulan anggota baru, asal langsung tabatan dahun. Keluarga Tapu Bolon Cik Molo dangadong Hamina 2 ma MC Marede Boy nomor walu amang operator Hodo Pangondiaki Cik 1 nomor walu amang ngamulak anggo keluarga Tapu Bolon bertabunan ngamulak ano lagu nak ningat iya amang operator hah oke nomor walu udah mang Pak Alvaro
Pak Alvaro, dia dong. Nah, baik. Sudah. Pemajahanin na. Nah, Pak. Ano, lebih ka. Udah bangun dia ki. Ganti lagi di si warga Tapung Gunung. Oh, itu? Oke. Cik, lagu nomor 3 apa? Apa, Bang? Lagu nomor 3? Iya, Odo Pangudiaki, iya, lagu nomor 3. Siksa. Berburu-buru, oh Tuhan, yang suri akan rusaku. Di horau, di urupi horau, di suri namasa, di ngoluku, ayo Tuhanku. Hai horo rajaku, Dawina surung dia pehoko Tuhan, batu guhon rohaki asa margoku. Dan di loaso masa, dan di loaso taridu, Mengerupi pangoluangi, hai horo Tuhanku, hai horo rajaku. Bersama tanah dua nanti bang. Tukoro Tuhan, horo pangotiaki, di pangoluanku, buasa hodo. Wibu jiwa hong saliling di ngoluki, tiok matangaku togu au tula bumi. Oh Tuhan, haporu saki, oh Tuhan, olah koro rajaki. Yang B, Nangarong B, yang nabuhi aja kemarin lagu ini.
alai melalui lagu dipermudah-mudah Tuhan kami naso dapat dope konsumsi Oma lagu baju dua ni juga Daminan sumurung di ape hoko tual patuguan rohaki asa margo dan di loaso asa dan di loaso taridu mangadopi bar koluaki hai horo Tuhanku hai horo rajaku horo Tuhan horo bangun diaki bangun aku kuasa hondo puji mahon saliling lingoluki tiok matang aku togu autula bumi horo Tuhan apa rusaki hai horo Tuhan orang kono rajaki dari papa ya itulah siapa lagi. Oke. Buang ngaro si bang rotai dang debe sabil bay mau nate sabil bay mau kita molo na Marselvi silakan Marselvi molo naik Marede rotu julon molo naik Markobur boima di luar. Amang operator lagu nomor 7. Iya, tunggu. Oh. Iya, sambil mengisi, sambil memahami dahata. Nasada naik. Nau kirimi itu bu situ. Adong neng Marede, Rotuson. Sabil pay mahon operator, sabil pay mahon idahata. Modo tungaga melep yan na paredio noon berarti alani nama lima ya deh. Itu dah. Tapi tetap juga berbuat yang terbaik ya, kita usahakan yang terbaik. Oke, kita bawakan sebuah tembang White Christmas. Aku manggugai, betul jauh situ ah. Manggugai ke bawah pon nih. Aduh, ya udah. Lagi jauh, nggak manggugai bawah pon. Ya enak.
From the begin, dari awal. Sinking. Yeah. Magugong sing. Oh, one Christmas, just like the one I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bell in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May our days be merry and bright, and may all your Christmas be white. Yeah! I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be white. Okay, we salsa. Pom, 1, 2, 3, 4. Iya, kita makan White Christmas with salsa, okay? Happy Merry Christmas and Happy New Year for 2026. Natabay Maima di tahun Nanengro. Thank you. Ha. I'm dreaming of a white Christmas, Caroline. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be right. Your Christmas be white. Thank you. Arang dabe, ay dabotan do habe mula marede. Abatri apa nami? Sabil dak mero do si panganon. Mo duduk sa ngoni biate ala na maledoi da asugari nga jo lumangan nakining ba iko makudur roda. Lanjut. Baik diro. Lagu sila kaningan na berjuri alang. Lagu bata sila kaningan. Baik Pak Alvaro, sila kaningan lagu bata sila kaningan ni. Yo. Ibu. Ulangi. Ada apa peserta? Situ. Ulangi situ ah.
Abang Papola. Aju dulu lah isi. Partodion. Aju dulu lah. Partodion. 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 Oke. Lanjut Amang. Ya, kami bawakan duit dulu ya dari sekor Banam ya. Aku dok nak kini mula hurap ya ala nama ledo. Bawa ini. Di permainan Tuhan doa ngoluoki di paroro Tuhan doa parton dioki tung masa Tuhan turunuki di gua siana golabi ujuri konsumsi kita sudah hadir, Abang Inam, karena konsumsi kita sudah hadir agar boleh mengambil gambar. Aku Tuhan sai gulut diartano di bar morudi asiroha dia Tuhan usombaro Rajaku, Rajaku, Isesahono, Nasado sakit, Rajaku. Kita manginang na sumadapot Rajaku di sesahono nasado sakit. Ya, bolo naung anung rosi panganon buima dibagi itu karena sudapot. Bolo pecong bebe hurang marbobaino kita deh. Oke, semerota. Maju tuh. Nyanyi kau Pung, sini Pung. Pak Kris. Oh, son. Baju 5 naik. Judi naliruan tangis doton iki Judi naliruan dau siako Tuhan sai gulut diartano di bar
sembah Tuhan. Oh Rajaku, oh Rajaku, Isesa hodo nasado sakit. Oke. Ay Pak David, sutari dapat David. Ay adong ko bay hamin na tolo. Adong ko bay hamin na tolo. Oke lah. Dang adong bay na. Buah bay non. Adong ko bay hamin na tolo. Jadi semua lima di hita saluna damang dainang ate di perayaan Natal nata patupo borginon sian hita lautu hita jala pasu-pasu itu ata narotu hita molo pe songonia kapartording ni acara unang gabi mangurui ka holong di hita molo pe mulak kita anu bagas joron debata na mangaramot ya kabar dalanata ade gabi jala horas ma Horas. Halo, mana ketua panitia? Ketua panitia, sekretaris panitia, bendara panitia. Tolong dulu kemari. Halo. Ketua panitia, sekretaris panitia, bendara panitia. Bagi saudaraku yang belum makan, coba duduk di depannya dulu. Ini ketua panitia, banyak saudara kita yang belum makan. Nggak mungkin kita biarkan mereka pulang. Sekarang kita beli nasinya lagi. Itu sudah tanggung jawab kita. Nah, itu dia. Mana saudaraku yang belum makan, tolong di depan nih, di kursi ini dulu biar kita hitung jumlahnya. Sekretaris, mana saudaraku yang belum makan tuh, coba di depan nih. Yang belum makan, anak-anak atau apa, biar kita hitung jumlahnya, kita beli lagi. Duduk di depan nih dulu. Banyak tuh yang belum makan tuh. Datu ini nasi dikasih kotak tapi seperti ini isinya semua, itu nggak benar lagi nih ya. Ada nasinya tapi ikan nggak ada. Halo, duduk aja sini, duduk sini. Mana ketua panitia, sekretaris? Sini kalian. Yang belum makan duduk di sini biar kita hitung, biar kita beli. Nggak ada cerita tidak makan. Di bangku ini duduknya. Halo. Jadi ini aja ya, kami hitung ya, jangan nyesal. Anak-anak yang belum makan, sini duduk. Yang sudah makan pergi. Belum kan? Hah? Oh ini. Nah, ketua hitung, Jok.
Hitung. Nah, hitung. Hitung. Mana sekretaris tadi? Hitung. Biar aja itu sampah tuh ini dulu.